Ani khapangni, ani dophani joto lukurok, Bangladesh o phano wngthung, Australia, Canada ba je kono jaga phano tongbaithung. Rangchak Tripura hasteni hakotorni jesak jaga phano wngthung, Bharat hasteni eba India hani je kono jaga phano kwlai tongthung. Tini ang haino hai norok jotono hambai ma rwo. Tei norok bai malai phina hwnwi ang khatung khajak khe phaijao. Thangnai o ang saka, ani salsa le a kok nwng sabai pai. Bwskang kokti salo ang norok bai Borok Dophani Theology Part 3 abono twi salainai tai swrwnglainai hwnwi. Omo tamo belai khe teibo kuchuk kotor khe bisingo habwi uansuk laijaknai kok. Chini Borok Dophani Theology no twi. Ang agi bo o kokno saka, theology mani, theo mani Kaitor, logy mani study eba porimani, theology mani Kaitor no twi porimani, nailaimani eba swrwngmani. Kwbangma dhormoni kwthar tongmungni, kwtharmungni theology tongma hai, chini bo theology tongo. Jodio chwng enemies ni phaithwng, haiphano chini bo chini theology ni twi chwng clear wngnani nango, sai mana nango. Abo yaphang bai bahai khe kwrwngwi phai tongkha, abono chwng sai manani kok. Kwbangma chwng ordek mordego phaite phaite, thangte thangte, romte romte, kwbangma chini theology ni kok, nangkukmani kok, chini khulumani aborok right knowledge abo chokhraikha, kwmakha. Hai wngyawi kwbangma tei kaisa bedek twi podre khe surjagwi thangwi chini bororok kwbangno baksa ulta pulta bo sogwi baikha. Aboni bagwino norokni surimani chubachu bai ang uansugo, ang twrwk twrwk khe Kaitor ano je kok rwmani eba wisdom, theology line o ano je gyan rwmani, abo bai no ang kisisa short le khe phwrwngna hwnwi. Tini omo Borok Dophani Theology Part 3, kok bothoma hwnkhe mongnai theme hwnkhe Kaitorni naimung se chini hamari. Kaitorni naimungo se chini hamari. Orthat o subject o sao Kaitorni naimung le tamo? Subraiyungni naimani tamo? Chwng saimano bororok sumsok wngkha. Sumsokni bai podri pot wngkha. Chwng omo saimano bororok sumsokma bai o ha prithibi twma buphang waphang twima twisano tamnai sumsogo kwlaikha, borok thwina nangkha. Tamo khe ba sumsok bai mansa podre bwkha lama naitugwi juda juda khe khulumwi bo thanglaina nangkha. Tamo khe Kaitorni plan tongo, chwng hai bororokno mwthangnani as a whole universal. Hoito chwng hai dopha kaisa borok dopha, o dophano Kaitor bo general salvation eba nukhungo hamari manwi tongna bagwi ekta kisu bini mari eba bono khulumwi tongnani, bono abotwi hamari nai tongnani, aboni hamarirok joto dophano rwo, abo chwngno simiya. O hamari lamani bagwino ang thangnaio saka, part 2 o, chini origin ni ochairokni yaphangni kok, lampra wathop, a duglamo babainwi bokhorok bwkhak thwi siljak lampra o kaisa duglamni mari. Tei a jagao no Kaitor bo phainai, bo cross o thwiphainai, a cross ni marini kokno twi ang kisisa buchirwna naikha. Tini o ang tamo sana nai wngkha hwnkhe ani rangchakni sikla sikli adong song joto dhormoni phano wngthung, ochaini samung khlai tongnairok, eba pastor phano wngthung, deacon phano wngthung, believers phano wngthung, non-believers phano wngthung, jekunu dhormoni ochai phano wngthung, jekunu wngthung. O kokno tei chwng kisisa uansuk lainani bagwi se ang tini samani kok. Tabuk o kokno sawi proshno swngjaknai khe mo se ani. Haino hai ang Lampro wathop twino phwrwngmung rwnai. Tabuk kok khe omo se. Tamni bagwi chini Lampro wathobo murti eba mangthong kwrwi wng? Tamni bagwi, why? Aro statues eba murti jinis kwrwi. Tamni bagwi aro wa yang kongnwi, yang kongnwi, yang kongnwi kirigwi khajak? O kokno, o swngmungno joto borokno uansugwi nai mano. Omo wngkha kaisa chini major part, chini borok dophani theology ni lesson ni study ni uansukjaknani kaisa central part ni ang norokno buchirna naio. Why? Tamni bagwi Lampro wathop chini asol hamari nukhungni je kunu jaga chwng abo bai samung khlaio, aro tamo wngwi murti kwrwi? O Lampro wathopno mari rwnai chwngno bo sabo wngkhwna? Bo tangwi chwngno murti rwya wng? Baksa bororok tabuk chwngno omo hai khe khobwi Hindu termwi chwng Hindu hwnwi salai tongo. Hindu to murti bai kupulung. Na, kunu against saya Hindu dhormo ni jara twi, dhormo twi. Murti khulumani bagwi hamya saya. Tamo khe ani proshno wngkha mo se, tamni bagwi Lampro o murti kwrwi? Tei o Lampro wathopno mari rwnai khoroksa divinity eba divine power eba supreme power, bo to Kaitorno. Bahai khe o Kaitor aro kunu murtini mari rwya? Uansuk di. Tei kaisa proshno, second proshno ani belai kotor uansukjaknai takhuk bukhuk thani. O Lampro wathop, o mari, omo ki borok dophani aswk bisingno tongnai, o general salvation? Obosso mo bai chwng mwthangjak kha, aboni kok chwng sai manya. Tamni Kaitor naimani mwthangjakni abo bini lamb eba mera ni sacrifice thwini bisingtwi se mwthangjaknai, abono elembak sa. Hwnkhe tabuk tei kaisa swngmung kotor khe mo se, o Lamprani universal mark eba mari abo tamle wngna? Tabuk chini dophano kwrwi, chini dopha jora Lampro tongo, haiphano universal, prithibi aswk kotorma. Prithibini Lampro le bubo wngna? Mo tei kaisa major central theology termo chwng uansuk laijaknai. Ani khapangni takhuk tei bukhuk song. Boni bagwino tini chwng kaisa khub kaham khe uansukthai. Ang norokno scripturally bai buchirna chesta khlaina. Tini o chwng tei kisa clear wngwi mana hwnwi ang sai poito khlaio. Ang swngkha saichungo, o Lampro wathopno rwnai Supreme je Kaitor je Subraiyung, bo tangwi o Lampro bo murti sara khlaikha. Orthat o rwnai bo actually bo murti bai kwrwngjakya bo, a Kaitor, a Subraiyung. A Subrai bo sabo, bini bobo hai wngna, bini tei kok biti bobo hai wngna, abono norokno ang kisa buchirna naio. Ao ani khapangni borom gwnang takhuk tei bukhuk song, ang norokno tamo sai manrwnai hwnkha hwnkhe, o Lampra wathop eba chini borok dophani khulumungni, manimungni, borimungni, lobjaknaini o asol main central Lampra aro kunu murti eba mangthong kwrwi. Ang tamo buchirnai hwnkha hwnkhe, o aro murti surti kwrwi khe chwngno rwnai. A Subraiyung, a Kaitor bono chwng naitugwi mannai. Chwng bahai khe bono sai mannai. Bo bubo hai wngna. Abo Bible o thangya khe, Elembago thangya khe, chwng abono swrai swrai wng thang manglak. Of course, Veda o thangkhe chwng sai mannai. Tamni hwnkhe Veda o aro kunu mwtai ataini kok sajak kwrwi. Hwnkhe tabuk Elembago o lampra wathop rwnai Subraiyungni kokno nwng bahai khe kwrwngwi nai manai, ang abo se buchirwnai. Ang poriwano chini jotoni bagwi Lamrwma chapter 20 verses 1 ni simi 6 jora ang poriwano. Khnadi. Oro Kaitorno saimanani chesta khlai di. Je Kaitor chini dophao lampra wathopno rwkha. Khnadi. Hakhe Kaitor o kokrokno hai hwnwi sakha, "Ang se norokni Subraiyung Kaitor. Norok ha Ijibo khajagwi tongphuru kebengwi khengwi tubunaisa. Ani bwskango norok tei kubun mwtairok ta tondi." Ang poriphinai, verse 3. "Ani bwskango norok tei kubun mwtairok ta tondi. Norok sakni bagwi nokha sakani mungsa sak swkno kosol khe eba ha sakani eba khe twi bisingni mungsa swkno kosol khe mang ta tak di. Norok aborokno ta khulum di, phiya tabo ta mon di, orthat seba ta khlai di. Tamni hwnba ang norokni Subraiyung Kaitor wngkha risi gwnang Kaitor. Ang khibinai buphasongni chayani bagwi bwsarokno kusung tham tei kusung brwi majra rwo." Orthat je bobai tongya borokno kusung tham kusung brwi bosong majra rwo hwnwi sa, mane hamari riya, hamari manglak hwnwi samani kok. Tamo khe ano hamjaknai tei ani kerongrokno twinairokno khe ang bosong kusung sara jora hamjago. Oro se Kaitor bai tongwi, bono siniwi, bono khulumwi, bono hamjagwi hamari manani kok eba swraimung manani kok eba deranani kok. Ao khapangni takhuk tei bukhuk song, o scripture eba Elembago Kaitor samani kok. Swngcharo, hayungo, chini nok nukhungo, kamiyungo, dophao hamari rwnai abo Kaitor se, abo borok ya. Swraimung phainai, obisopto nangnai, ore pore wngnai, ulo majra nanai, abo bo bororokno Kaitorni kok naya bai tikhlai tubuma klaio. Aboni bagwino chwng uansugwi tabuk nathai Kaitorni o kok bai. Chini borok dophani theology lampra abo soi Kaitor bai rwjak, Kaitorni mari oro Ten Commandment no eba chi dagi kotor aro Kaitor kok rwma bai abo bwswk nangmani kok wngna. Omo hai jorao chini dopha ore pore o kwbangma borok podre pod khe o hamari kwmajago chwng majra berlai tongmano. Tei check khlai naidi, omno maniwi naidi, Subraiyung eba Kaitor tongmungno kha phurya hwnkhe, bubo haio bo chini dopha bai kha phurkhana eba kha phurliyana. Bubo haio bo chwngno joli khna. Tabuk ang tei kaisa pori khna phai nokno, mo tei kisa clear khlaiano, elembak kwbangma tongo. Aswk short time bai ang norokno buchiri mangla, tamkhe major part je jaga nango ang abono touch khlai tongo, kha khlaio, nwng buchi khna hinwi, buchi tongna hinwi. Lamrwmani no chapter 32 verse 7 to 8 khnadi. Omo haino hai chini lesson ni phwrwngmungno toklai tubuo. Hakhe Subraiyung Musino hai hwnwi saka, "Nwng kiphilwi thangsidi, tamni hwnkhe nwng ha Ijipni tikhlai tubuma bororok sak sakno dera rwkha, tei ang dagima lamani daktino pherwi thanglaikha. Borok sak sakni bagwi musuk bwsani mangkhe mwtai taklaikha, tei abono khulumlaikha, tei ratharwi yapharwi tonglaikha, tei salaikha, 'O Israilrok, o mwtaino norokno ha Ijipni tikhlai tubuo.'" Oro kok kwbangma tongo. Haiphano aborokno twi ang oro tabuk sanani jora kwrwi. Tamokhe o jagao Moses jephuru hatai kuchugo thangwi o chi dagi kotor Ten Commandment no rwjagwi tongkha. Aphuru yang hatai tolao tongnairok borok mwtairok taklai khulumlai suang patilai tongkha. Jodio borok uanamasingcha Kaitorni yakni samung nukha, bororok haino hai puito belkha, kiphilna nangkha. Kaitorno o lamproni hamri romwi tongmani abono yakarwi borok podri pod mwtai tagwi suang pati laikha, sumsok laikha. O kok chini borok dophani theology lamproni asol khwtwng yaphangni simi Kaitor rijak a khwtwngni marini kokno sotorwi sao. Kha khlaio kisa buchi kwna hinwi. Ang tabuk saichung swngmani a kokni kokphil eba reply ri rwano. Ang saka, borok dophani theology lampra wathok abo borok dophani bagwi simi da wngwi mano. Kok kwrwi abo generally agini simi general salvation ni bagwi mwthangjakna bagwi ya, general salvation nukhungo hamari, saksago hamari, kamio nukhungo hamari ni bagwi. Phiyaba Kaitor naimani tamo wngkha hwnkhe, Kaitor naimani khe o lamprao bo sak se phai bini bahan tei bwthwi kwtharno sar painai. A Kalbari o bo bini totra rwui, bini thwi rwui aro sar painai a bedi o. Abo tei kebo ya, abo wngkha mwthangnaisa Subrai Jisu Khristo. Tabuk o lamproni cross ni mari, universal mari bo, aboni uttor hwnkhe omono hwnwi ang sanai, abo wngkha cross. O cross no whole world prithibi hayung gwnangwi mwthangjaknani hamari tai podri podni hamari ni mari eba tamni bono mark Kaitor bai chwng rwjakmani. O kok thik dangna? Nwng omono uansugwi nadi. Bo bahai khe nwng uansuk, nwng a bahai kheno buji manai. Tamo elembak ang pori phirana omo bai tei kisa swrai swrai wngna ang uansugo. Philippi chapter 2 verses 6 ni simi ang 11 jora porinai. Tabuk hwnkhe lamprani mari bai abo chini dophani Kaitor bo hayung joto bini borok bo bai swnamjak, bo jotono care khlaio, hamjago. Aboni bagwino o lampra abo universal mari wngkha cross, je Jisu Khristo nini ani bagwi ratharjak phainai. Bolidan rwjaknai Kalbari bo bini thwi bai chini Edom bai Hobani sumsok khlaimani yakni sumsok nakarjago, khairokjago, chwng kwthar khlaijago, tei chini sumsok kwrwi wngo, tai ononto jibon paiphlaiya langma mano. thwng thwi phano thangwi bachaphinai. Thangnaio ang baptismani kok sakha. Twio baptisma wngma bai chwng mwthangjakya. Bono jephuru chwng Jisu se Kaitorni songdiri sajla hwnwi yachakha, aphuru se mwthangjakmani hamri phaio. Nwng bono poito khlaikha, bo nini Kaitor, bo nini bai thwi paikha. Aro se mwthangjakmani kok, nini poito bai, by faith, tei bini grace bai. Baptismo abo kaisa sakhi je nwng repentant wngmani, bono bo bai baksa himsani hwnwi gosi namani kokni kok se, abo se kaisa baptismani kok. Tabuk o lampra, universal lampra eba cross hayung gwnangwi je hamari rwnai, je mwthangnai, aboni kok tabuk khwnadi. Omono Kaitorni muchungma, Kaitorni naimani, omono bo samung khlaima, boni bagwi to John 3:16 sakha, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son." Kaitor swngcharno aswk khe hamjakma bai bo bini songdiri sajla rwkha, je borok bono poito khlainai, bo komor yaui mwthangjak khlai manani. Amen. Omo se kha srangma, kha tongthokmani kok. Bo jotoni bagwi. Boni bagwi Jisu o kok sakha, "First ye seek the kingdom of God." Puila nwng Kaitorni hani bagwi se uansukgradi, ahai khe se nwng bebak rwjaknai, bebak phainai, bebak mannai. Swraimungni yakni hoite yogwi mannai, obisopni yogwi mannai, hamri kupulung mannai, abo se kok. Swngcharo to kerai methe, terai methe apre thak phlaiya, tamo Kaitorni hamrini kok, aboni kok kotor. Khwnadi, bo Kaitor bai baksa wngwi phano bo jora boli khe Kaitor bai baksa wngna hwnwi kha kaliya. Aboni slai bo sakno bukcha khlaiwi seleng hai se wng phai sio. Bo borok wngwi phaikha, bo borok wngwi phaikha. Bo sakno borok kusu swnamkha, hakhe kok khnaui thwina lama himna gosikha. Orthat cross Calvary bo, bo nini ani bagwi bolidan ratharjakmani poito bo gosikha. Omoni bagwi Kaitor bono jotoni slai kuchugo tisakha, hakhe tei mungrokni slai bono mung kotor rwkha, a Kaitor, a lampra rwnai a Kaitor. Amen. Abo baino Jisuni mungno surina bagwi chuknohao tongnairok, o swngcharo tongnairok, ha tolao tongnairok jotono yasku ma sungano. Hakhe Apha Kaitorni chwngsachani bagwi Jisu Khristo se Subrai hwnwi bebakno phang phang khe ma sawano. Oro porimao hamarini kokbo tongo, kha srangmani kokbo tongo. Lampra wathopno rwnai Kaitorno sinijaknai, a lampra thwipainaini asol kokbo tongo. Tai paiphle langmani hamarini kokbo tongo. Salsa bo tamo wngnai, aboni bagwi se hus khe tongnani a kokbo sao, khapangni takhuk bukhurok. Omo se Kaitorni naimani twi hamari niyani bagwi, dophani bagwi kha khlaio, o kokno soi hwnwi. Ang tei kwbang kok soliya, kaham tongni ani rangchak takhuk bukhurok. God bless you all. Blessing.